Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaute 21 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Kan hmunram chungah Chinland Council Chin Brotherhood tiin ṭhanchonak bia nan chim lai lo tiah CDF Matupi Brigade 2 nih an thanh. Sac ralkap an um ti lonak Chinram Matupi peng ah hrambunh in raldohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Matupi Brigade 2 hmunram chungah Chinland Council Chin Brotherhood tiin ṭhanchonak bia nan chim lai lo tiah Chinland Defense Force Matupi Brigade 2 nih mah ni 20 ah cathanh an chuah. Thonghnih 25 January ni 20 ah kan rak thanh cang bantuk in hmunkip ah ralhrial in aa dawrmi kan mipi hna Matupi peng i an kir ṭhan khawhnak ding cu papek in timhtuahnak ngei cuahmah lio a si caah Matupi peng ah a lut cangmi mipi hna nih khuachung le ramtang ah a puak khomi thilri nan hmuh ahcun ṭuanvo ngeitu battalion hna sinah thawngthanhnak nan tuah colh lai. Matupi peng chungah a lut in rianṭuan aa timmi NGO, INGO le a dang zei bantuk rianṭuantu paoh nih CDF Matupi Brigade 2 Brigade zung ah a hlankan in theihternak nan tuah lai i nawlpeknak nan hmuh hnu lawngah rianṭuan khawhnak nawl kan in pek hna lai tiah CDF Matupi Brigade 2 nih an langhter. CDF Matupi Brigade 2 hmunram chung um mipi hna bawmhnak pek tikah Chinland Council Chin Brotherhood tiin biachim mipi duhnak tel loin Chinland Council Chin Brotherhood hramhram in ṭanhter. Caanṭha i lak riangmang in mipi lunglaknak caah tonbiaruahnak ngeihpi hmangmi le lungkhat tein a um cang komi hna khua hna ah ṭhanchonak chuahter in cawlcang a hmangmi kan in hmuh hna ahcun zei bantuk minung le zei bantuk phu nan si zongah fakpi in dantatnak nan si lai tiah CDF Matupi Brigade 2 nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Falam khuapi ah sac nih cunglei kahdohnak biatak tein an tuah i nikhat chung lawngah voi 160 hrawng kahdohnak an tuah. Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih an kalpi cuahmahmi Chinram Falam khuapi la kahdohnak ah sac ralkap pawl nih raltuknak vanlawng telh in cunglei kahdohnak biatak tein an tuah i nikhat chung lawngah cunglei in voi 160 hrawng kahdohnak an tuah kong CNO CNDF Defense Secretary Mai Olivia Thong Luai nih a chim. Mah ni 17 le ni 18 ni ah Falam mino pawl hruainak in tuahmi online in tangka kawlnak ah CNO CNDF Defense Secretary Mai Olivia Thong Luai nih atu bantuk in a chim. Falam khuapi ah zei bantuk thil mansung hmanh a chuak lo nain sac ralkap nih hi tluk in cunglei kahdohnak an tuahmi hi kan khuaruah a har ngai. A caan ahcun raltuknak vanlawng pahnih in a hel hnu ah vanṭhual vanlawng pahnih in a kah bawmh hna. Vanlawng pali panga nih an hel i an kah. A caan ahcun Falam khuapi cung i vanlawng a zuan tuk ahhin anmah le anmah an i pah rua ti tiang in kan ruah. Atutan cu sac ralkap nih cunglei kahdohnak biatak tein an tuah. Sac ralkap nih hin hriamtlai phu pawl an um lai ti an zumhnak hmun paoh ah duh paoh in kahdohnak an tuah. A luancia mah ni 15 ni zongah khan zing suimilam 1:15 tluk in zan suimilam 10 le minute 9 tiangah sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 158 tiang an tuah. Wine-ṭhual vanlawng in voi 120 leng, raltuknak vanlawng in voi 24 le Mi-35 in voi riat tiang bomb an thlak pinah seh meithal zong in kahdohnak an tuah tiah CNO CNDF Defense Secretary nih cun a chim. A liamcia 2024 November ni 9 thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih Falam khuapi lak kahdohnak an kalpi i khuapi chung cu an lak khawh dih cang. Falam khuapi hrambun Khalaya 268 Battalion sakhan lawng a tang cang i pehzulh in kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si. Falam khuapi lak kahdohnak ah hin kaphnih in a thimi le hliam a tuarmi an tlawm ti lo tiah Chinmi an tam ngainak Hakha khua ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi pahnih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei i a ummi Hakha le khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar kong kahdohnak thonglaknak hrampi le tualchung mi sinin theih a si. Mah ni 19 zanlei suimilam 4 tluk ah Meithila vanlawng bual in a rak kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih Hakha le khuachung i a ummi sianginn pawngkam ah bomb thlak in kahdohnak an tuah tiah theih a si. Sac ralkap nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar i thilri rawkmi zong a um nain fiang tein kan thei kho rih lo tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah a chim. Kalaymyo thlanglei Kale Gangaw lampi cung i a ummi Kabani sakhan tal in sac ralkap umhmun khuarnak sakhan panganak tlawm lo cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a luancia February ni 12 thawk in an lak i sakhan la kahdohnak ah sac ralkap pahra leng zong an thi. Cu pinah minung kulnak tlawm lo an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong an lak chih caah kaphnih kar kahdohnak a um lonak a pawngkam khuate hna ah sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuah lengmang tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Kale peng nitlak chaklei ah a ummi Lapanchang, Semehkun khua le Pidawta khua ah sac ralkap nih mah ni 19 zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah Mi-35 helicopter in kahdohnak an tuah i tualchung mi pakhat nih a ke ah hliamhma a tuar. Innzuat saṭil caw pathum zong an thi tiah kahdohnak thonglaknak hrampi pakhat nih a chim ve. Mizoram ah sianginn kai liomi Chin mino pakhat cu ramri um Ṭio tiva ah a paam. India Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah sianginn kai liomi Chin mino pakhat cu sianginn khar lio ah a rak tlung i mah ni 19 chun ah khan ramri Ṭio tiva i aa kholhnak ah ti ah a paam tiah theih a si. Atu bantuk in ti ah a paammi Chin mino cu Pu Lalrokhuma le Pi Remremi hna i an fapa tlangval Eliza Lalnunhlima kum 15 a si. Eliza Lalnunhlima hi Aizawl khuapi ah caan sau ngai chung sianginn kaimi a si. Sianginn khar lio ah a rak tlung i Zokhawthar a um lio ah mah ni 19 ni ah khan a hawile he ti an i kholhnak ah ti chungah a tla sual i a nunnak a liam hi a si tiah nunnak liammi chungkhar hna he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Tlangval Eliza Lalnunhlima cu Ṭio tiva ah JCB nih thisen a laknak khor i a tlak ruangah mah ni 19 chun suimilam pahnih le cheu tluk ah a nunnak a liam. Eliza Lalnunhlima a pa Pu Lalrokhuma zong a liamcia 2024 kum Christmas le kumthar kar ah khan hriamngan kuan khennak in a ke ah hliamhma a tuar i Kale khuapi Tahan sang ah aa thlop cuahmah lio a si caah nunnak liammi a fapa Eliza Lalnunhlima ruak cu Tahan ah vui ding in an tlunpi tiah theih a si. India Myanmar ramri Ṭio tiva ah a paammi tlangval Eliza Lalnunhlima cu Sagaing ramṭhen Kalaymyo Lapanchong khua a si kong theih a si. Mizoram um Palawa ralzam camp ah Kharsawng Baptist Church nih protein vitamin an bawmh hna. Mizoram ramkulh ah aa dormi Palawa peng ralzam camp pawl ah a ummi ngakchia hna cu Norway ram hrambunh Kharsawng Baptist Church nih protein vitamin pawl an bawmh hna tiah theih a si. Ngakchia hna caah protein vitamin pawl cu Norway ram hrambunh Kharsawng Baptist Church nih an bawmh hna. Kaki, Lungpuk, Lopu khua le Khingkhong khua ah aa dormi ralzaam ngakchia hna caah tiin khua pakhat ah protein vitamin dur 90 cio an bawmh hna. A luancia thla chung zongah khan Tuidang khua an rak bawmh cang hna. Atu bantuk in ralzaam ngakchia a bawmchantu hna cungah kan i lawm tuk tiah Palawa Council Social Worker and Relief Department in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mizoram ramkulh Kaki khua, Lungpuk Lopu khua le Khinkhong khua ah aa dormi ralzaam ngakchia hna caah tiin khua pakhat ah Norway ram hrambunh Kherson Baptist Church nih protein, vitamin dur 90 cio bawmhnak an pekmi cu ralzaam camp i ṭuanvo ngeitu hna nih a luancia zarh chungah khan ngakchia hna sinah an phawtzamh dih cang tiah theih a si. Kaki khua ah hin Palawa ralzaam chungkhar 200. Kaki khua ah hin Palawa ralzaam chungkhar 273 an i dor i pa 586 le nu 674 tiin an dihlak fonh minung 1260 an si. Lungpuk Lopu khua ah hin chungkhar 132 an i dor i pa 303 le nu 294 tiin an dihlak fonh minung 594 an si. Khinkhong khua ah hin chungkhar 139 an i dor i pa 250 le nu 275 tiin an dihlak fonh minung 525 an si tiah ralzaam camp ṭuanvo ngeitu hna sinin theih a si. Kale Yangon Mandalay vanlawng cit man thonghra hrawng a kai ṭhan. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Kale Yangon Mandalay lei a tlungmi vanlawng cit man cu a hlannak in thonghra hrawng a kai ṭhan tiah vanlawng ticket zuartu hna sinin theih a si. Kale Yangon a tlawngmi vanlawng cit man singa le thonghra tiang a phan cang i Yangon Kale a tlawngmi vanlawng cit man hi singli le thong sawmnga tiang a phan. Kale Mandalay a tlawngmi vanlawng cit man hi singthum le thong 30 a phan i Kale Monywa a tlawngmi vanlawng cit man hi singhnih le thong 70 tiang a phan tiah theih a si. Kale khuapi um vanlawng ticket zuartu pakhat nih cun Kale Yangon khualtlawng vanlawng cit man hi singa le thonghra tiang a phan cang. Cu hlan ahcun singa hrawng lawng a si i cu hlan nakin thonghra a kai tiah a chim. Kale khuapi in Yangon Mandalay lei a tlawngmi tualchungmi hna cu kahdohnak ruang le lampi phihkhar ruangah tanglei mawṭaw in khual an tlawng tuk ti hna lo i cunglei deuh in khual an tlawng cang hna. Kale khuapi in zarh fatin te hi nikhat ah voikhat voihnih khualtlawng vanlawng a um lengmang tiah theih a si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu 2021 kum thawk in Myanmar ram hmunkip i khualtlawng vanlawng cit man hi a tlawm lei panh loin a kai lei lawngte a panh chin lengmang tiah theih a si. Mizoram ah aa dormi Palawa peng tualchungmi ngakchia pakhat a nunnak a liam. Chinram Palawa peng Meza khua ah khuasami Pu Thum Mang fapa Ni Myo Cho kum thum cu Mizoram ramkulh Lawngtlai sizungpi ah an thlopbul cuahmah lio mah ni 17 zan suimilam 7 tluk ah a nunnak a liam kong Palawa Council Social Worker and Relief Department in ṭuanvo ngeitu Salai Sultan nih mah ni 20 ah a chim. Ngakchiapa hi ralzaam in an i dornak Khuamuai khua an um lio in a dam lo i mah ni 17 zing ah sizungpi i an thlopbul cuahmah lio ah a nunnak a liam. Palawa Council zong nih ngaihchiatpinak ah tiin rupi thong hi kan pekchanh hna tiah Palawa Council Social Worker and Relief Department in ṭuanvo ngeitu Salai Sultan nih cun a chim. Pu Ṭhum Maung le a chungkhar hna cu a liamcia kum i Palawa peng chung kahdohnak ruangah Mizoram ramkulh Lunglei pengkomh Khuamuai khua i a ummi ralzaam camp ah aa dormi an si i a fapa a dam lo caah Lawngtlai sizungpi ah an kalpi i an thlopbul cuahmah lio ah an nunnak a liam tiah theih a si. Myaung peng ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pali an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Myaung peng ah sac ralkap nih hriamngan le parachute in kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi pali an nunnak a liam tiah Myaung peng hriamtlai phu le Civilian Defense and Security Organization of Myaung CDSOM nih mah ni 20 ah an thanh. Mah ni 19 zanlei sang ah Myaung khuapi i a ummi sac ralkap pawl in hriamngan an kah caah Myaung khuapi thlanglei hmunram um Teṭing khua tualchungmi nu pakhat le Myaung khuapi chaklei hmunram i a ummi Cikong khua tualchungmi pa pakhat an nunnak a liam tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap nih parachute in bomb an thlak ṭhan i Myaung khuapi um tualchungmi pahnih an nunnak a liam. A dang nu pakhat nih hliam a tuar i khuasaknak inn pahnih a kaang. Mah ni 20 zing zongah sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah i parachute zong in bomb thlaknak hmunhma an kawl tiah CDSOM nih an langhter. Myaung khuapi kiangkap um khuate pawl in tualchungmi hna cu sac ralkap parachute le hriamngan in an luat khawhnak ding caah a himnak hmun kawl in an zaam a herh tiah Civilian Defense and Security Organization of Myaung CDSOM nih ralrin peknak zong an tuah chih. Yangon Mandalay lampi ah mawṭaw in humhimnak latu sac an kah hna i minung panga an thi. Yangon Mandalay mawṭaw lampi mengtung 319 ah palik mawṭaw le pumpak mawṭaw in humhimnak lak dingin a chuakmi sac ralkap pawl an kah hna i minung panga an thih kong Nawthuci PDF Minchiam pengkomh number 4C10 Battalion in chimnak nawlngeitu Saya Su nih a chim. Thonghnih 25 March ni 19 zing ah Yangon Mandalay mawṭaw lampi mengtung 319 ah palik mawṭaw pakhat le pumpak mawṭaw pahnih in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac ralkap pawl cu Nuathuci PDF le Tangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna i sac ralkap lei in minung panga an thi tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah sac ralkap lei minung panga hi hmunrial ah an thi i atu kan langhtermi nakin a thimi le hliam a tuarmi an tam deuh kho tiah Nuathuci PDF Minchiam pengkomh number 4C10 Battalion in chimnak nawlngeitu Saya Saw nih cun a chim. Salin Seiphyu mawṭaw lampi ummi khua hna cu sac nih an luhhnawh i nihra leng chungah inn 170 hrawng an khangh i an hrawh. Magway ramṭhen Salin peng Salin Seiphyu lampi ah sac ralkap nih nihra leng chung rallam an sial i inn 170 hrawng an khangh i an hrawh kong Salin peng mipi ralkap Pakahpha nih mah ni 18 zan ah an thanh. Salin Seiphyu lampi ah rallam sialmi sac ralkap pawl nih a luancia mah ni ruk in ni 17 tiang ni 12 chung rallam sial in khuate pawl an luhhnawh i sualnak ngei lo tualchung mi hna umnak inn pawl hrawhpiak in an khanghpiak hna ruangah khuasaknak inn 170 hrawng a kaang i a rawk. Tualchung mi hna cu bawmhchan an herh ngaingai tiah Salim peng mipi ralkap Pakahpha nih an langhter. Ramchung ramleng i a ummi mi bawmchantu hna zong nih inn khanghpiak a tongmi tualchung mi hna cu a lamkip in nan ti khawh tawk cio in nan bawmhchanh hna naklai kan in nawl hna tiah Salim peng mipi ralkap Pakahpha nih an thanhmi ah an langhter chih. Salim peng Pakahpha hna zong nih inn khanghpiak a tongmi ralhrial hna cu dinti le a herhmi thilri tete zong an si khawh tawk in an bawmhchanh hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.